essere ora. Cioè, non iscrivono nostro. Sì, vuoi tro Fenix. Cox sta bla bene, non sto cock. Lei ascolti un recu. Ne, mi do sa bla. No, lei mi do sa bla bene nas dons na na jutar. Tako da. Čaki, gligli antola. No, deze, ti kozarčak. Ti si rekao da je Smax DDoS na server. Ja, rekao je. Da sam rekao. Ja sam rekao. Idi na tvoj stream, čak ja čuješ. Ja sam na svom streamu, že ti ozaj se veš. Ja streamam. Po ovaj točan, kog taj te nazaj? A to zdaj, kad sam bila 100 to pogovoru? Ne, to je bilo takrat, ko si ti umno opico pelo do zapora. Okoli 1 uro 27 minut nazaj, pogledaj, ko si ga pelo do zapora dol. 1 uro 27 minut nazaj, čaki samo. Žiga, ej, tako sem povedal tistemu lecoti. Razmišljaj z glavo, smo... Ti mikrofon da prvi zgrla ven dal. Kaj ne vem kakšne fetiše imaš ti svojom mikrofonom. Daj mi na 70, 60 me daj. Jo bro, zdaj pa pošel klip, ki je rekel to. Evo, čaki da ga posnem. No, lej, pošel. Da medalu ga posnem, da le. No, pošel, pa da, lej. Sve ti se zavedaš da jaz dok nisam pošel nas nositi RP, nisam... Ja, okej, to sam rekao. Ja, javno ga ti sam. Ja. Volim me briga. Sve ima 2.31 kada sam... Nisam... Ja, okej, to sam rekao. No ja, to sam rekao. Javno ga ti sam, a? Di sam. Ja? Kaj si glas? Ej, en bolj neumo, kaj te drug od vas trekaj, sploh ne vem, kaj bolj neumo. Ajš ti kaj moment disat? Ajš ti kaj moment disat?